Ile nei te auli walua sa moailo ua tunu pele au tito yo folofa mo fata alo fatu. Ia wa foi, ia le tapor kalame fai pea, ia e maise, o le nei te auli walua ua lava, le tafisil fa inga, le feilo inga oe sa mo poto, ai ale tampo ua ai le polango. Malo le folang manuia sa moa, malo le pale, malo le tawatai, fa malo le ngā lue, i so stute ma so se faiwa sa moa a, o lele sa fita i tunga i ai, le paia poto oe sa moa ua lava, e sa ilinga manuia. I lau sa ilinga malo i le atina ina o ainga. Le tausinga o na ialo ma whanau. E Talofa i ta po inga. Anai tu a sina sa o lato po le fala maula li ula lau sa ilinga le na sa moa. Le ala ua mawai atu. Le malamalama o le asana fua i mai e le tua o sa pota i loutou soifua ai mai se foi. O le ola whata ua o pari. Ua o mai i ta whai ngā malanga. Ua pōng sa unei tutonu au kilani. Le ai o wholaunga lea o titu alanga mo tu whono pese. Ma o tatalongo i ate oe sa mola pele. O te ioe whapena, pitonu uma, o Aotearoa, ai ale tapua inga i whanua. Le tofi oe papari le nei o lo taltalano atu. Mai le atua o sa paota. Le atunu ue pele i ai Tago. Beautiful Samoa. Yo. Le vasa Pasifika i oe li taltonunga, ua o tātou lenga tutusa. Au se talia le nei a fiafi a lava. Whenga solo inga o tūlanga i pei o na iele pa ia mane malu o Samoa poto. Ai a, le malo o tele o meleke. Ia maisi i tūlangi o le kelope o lo whapena. O na aitau malele ai manopia i ai. Le pa ia o Samoa. Fo i le vi inga o le atua o Sapota. I le matango fia o le aso. Wa ia foa i a te oe. Ma le whata wa o la auto o ona. Tal tonu foi Samoa si o atunu pele ia. Na manuia tulanga uma e pei ona iai. Le whata amsoali inga. Wa le ngata le tai ai o le lau ele maso se mea. Ia wa lava. Tō whinga matiute. Ua to tofi ai i tā ua. E le tapa au sili le langi. Ioi, Samoai, afio mai a. Tala mai a awa, maliu mai. Le pa ia oe Samoa poto i maota nei. Tosol tā whala. Se molita i atu. Se ngā pia, se oso. Se au unanga ma se tautuanga. I le upu marenga ngana ai maise. O le au ngau aute ma le autu o le launga. A papali i le nei i tampo ua ai le polanga ua lau sila mai moa ma lau sila whaafonga. I autou mota ma autou laua. Tutonu o whale whainga luenga. Tutonu o autou tāwali. Ma so se mea. So se mea lava i oe le tāpolo kalami. O lo whapena. O no iai. Le tata longo papali i lau whaafonga tāpua. Ioi. Whamai lau tu o le launga papali i tampo ua ai le polango Samoa i le aso tolu se fulu nenei. Masina i lima ne masina o me lua fe lua sumala tolu o walava. Le tāpol kalame whai pēha. E Talofa. Talofa i a King Fe'e. Mai alto muso ploto ia pari. Wo mato misi alofa. Ai le ai se mea mato te mawhaia. Le mafuanga le wo manatuai Samoa e autu. Le launga whatampa ua ai le polango i nei te au liunglua i lau mai moanga ma lau tāpua i whafongfonga.
e Talofa. Talofa ia King Fe'e. O mata o maasiasi. Ma le faalumaina. Wow. Aisia. Fe'e. Tango laia I lo uru. Po a mea nai ai. Ole autu le nā o le launga papali I le tampa ua ai le polango sa mai. E mara tua ai le loto. Ai mai se fo I o lau tāpua I whafonga tūlanga. Ia. I le whainga ua o le Fe'e mana isu. O le pese u masani ai au ngā tūpulanga ma tūpulanga. Ia. Se I o mai lava. Ia. I le au tinifu o loo. Tāwhawhau solo. Ma āralang solo. I lea mea, ma lea mea o le ala tele. O malai. O tutonu maota malawa e o lava I tutonu o whea au. E la tau te pese ma whape mai. Si Fe'e tango ye I lolu. Po o a ea na mea e ai. Ai o si Fe'e ua tilo tilo mai. Ua le mali e lona loto I le mea. Ua fai. Fai, fai, malie. E ui ina timu, ai, lavaina, lau fie. O le ao o, I ai le aunga o aute. E autu o le launga papali I le tampo ua ai le polango samuai. Ai o le tu musu o to ina ia. Le tapua inga I pulotu e ese le whalo alungia I tapo o kalame. I le lato tu musu. O lato fina ngalo. Talofa. Talofa I tapua inga I pulotu. I nei te aulingulua Samoa. Afia mai. Au nisi o mea sa tutupu ma ua tutupu ua. Tanga ifo I ai le sila mai moa ma le tāpua inga Samoa ua le ngata I whanginua. Ai o fafo mai o Samoa iso se kelope iso se atunu o le kelope o lele. O lo papa au alalata I ai sa ili malo. Ia le pa ia ma le mamalu o e Samoa. Pelava na yeli tāpol kalame fia pēa e tau muli le avatu ma le au mai. Ai o tūlanga e pēi e o iai se whaamtalanga. E ao ona mori ai le anganga o le whaamalo le whaaftai. Ona o ngā luenga ua ngā pātia iai. Ia le tāwhai ngā malo sa e tutofi ma e filfilia. Ia ua lava le atina ina ma le matimatina. O le soifuanga mo nei mātai au. O Samoa mo tangata. Ioi. Aso nafi Samoa I tūlanga I pe ona maita wai. Le ulua I selenga a whareali lua. Mua. Ioi. Whaafitai. Whaafitai nuu mawhioanga ai mai se fōi. O le fionga I le whaipule, po le fionga I le li minsta, o le tamao le I tūmalo. Ua le solo muri lava. Ia le tele o I tūmalo le tātunu u Samoa. E ao na yeiro latu sao. E ao fo I ona wha I lo atu, I nisi I tūmalo, ua le ngata I tūmua, au pule ono I sala whai, aina le tai ma le wa au fonti. Ai ale tāpua inga I o tāuso I ati tuila mamua. O loo mau nuu mawhioanga o whale a lili monua. Eoi, le au ngā lulue. Le au ngā lulue whanua Samoa. Oka.
Aia tau tai o le vasa le ngā tai fale mane moana. Pela vau wau tau whaafonga ma ua manino lau tāpua i whaafonga sa muai. I le tūwhau noa le tāpua o kalami e mo mori eile a nganga o le whaamalo ma le whaafutai. Mafua isa. Sa muai le atunu pele. Le anga o ala ia na ui mai ei tampa ua ai le porango. O le upu tau tino. O le lau ele ele. Le ngātai fale e marsami. Ioi. Na tausi ai mātua māti nai ainga. Ai ono filinga i loutou soifua ma uola whataua. Ua tā motu ai ma le taura. Ai ese le tāua. O lau tofi na mai ele tua. Ia te oe le Samoa ma pari i le nei o lau tū alaka. Le whasino manga o oe o whanua mau ele. O lau puto tino le na. Te le tangata lātou te mori mawina. Le whatau wā o le au auna nei mai tu whono mai tu alanga. Na iona mātua o uso tua whawhide. O walawa le ngalua ina. Le whatu aina. Le tā ina o le wā matua. Ai sa ili i ai ma sa ili manuia i ai. Ono le tu musu. Ar ko inga malomkua le o kātua i mai pulo. O le mafuanga rea sa moai o te tu alangai. E mori ai le nganga o le wha malo le wha aftai ua le ngata. I lana fionga le minsta o whato aga ma whai ngā whaiva le matanga luenga. Ai o so se i tu malo e mori mawina. E o tau fufonga mo mata. Le tula i mai i tūlanga. O lo o maitawina ai. O lo o mau Samoa. E le o mativa Samoa. Nga kasi al mea lenga makiwa Samoa ili. Li o hinga mai kai tolunga o ta Paul Kalami Samoa. Ela makiwa Samoa, o kele Samoa i au ngau. Tele Samoa i au whao mea. Tele Samoa i au tata. Ai ole upu tau tino. E le o makiwa Samoa. Momori il wha malo i le fo i tu malo. Ai mai se o le tau muni a pari. Le tampo ua ai le polango Samoa. Ua sapo. Ua atoa le masina. Ua atoa fo i lanu o le nonua. Ua tangai ua tango. Palau li lua. Le ulua i tu malo o le motele i salafai ai maise o i tu malo e 5 sumaltasi Samoa. Ua atoa i ai le lanu o le masina. Ua atoa i ai lanu o le nunua. O le ale winga o le whaamutanga. Ua sapo e palau li lua. Le ulua i miliona. O le proketi. Sa tapisa ai sa e masisifo. Sa tu alanga ai i la tau fai mai e la tau te le tali tonu se ilonga e va ai. Te ilonga e whitango fi pei o la tau. Aia, o la e mea lau oku. Oi, ua tango i ula, ua ula i ula. Lei tu malo palau i lua i nuu mafioanga. Ina ua la tau tali sapai ale lua i miliona. E vai le manga ia Samoa. Ese le tāua. Le anga le proketi o autou si le fia ma o iloa. O tātou wa aia le toe whaamati eina. O fina ngalo ma loto o tātou tangata Samoa. Ua le ngata ia ngai le vau. Ma lua ina ele ma whanua. O tua lawa o tua mota. Ai are ngā tai whale e marimoana. Kau kia. Tā ual na o le ploketi na tu alanga i ai le whatua tua i le atua Samoa utasi. Lea ua mai tauina, le urua i tu malo. Ua latou tali sa paiaina whatua e lele. Le urua i miliona ua whaamamulu atu.
e atia e ai le lumana i o nuu mafio anga o le itu malo. Ai a le pa ia mane malu i tupu matamali. O le whawhare upolunga. Whale tua matausi. Sa o ao tamaitai. Au manga. E o lava i seu pito i titi. O le au tinifu malo mawhana o le itu malo. Ai ala ngā luang pa ia le tua i so se whata whaitaulanga. Ai le manga i o sia kakuangi. O mea uma woutou whaafonga, ma o whaalonglongo sa mai, woutou tangai ma o vaya. Nei se mea ele i taunu. Nei se mea ele i taunu. E o iai na whapei fonisi o langona. Ma le tu musu fo i li tāpor, kalame mwhape mai se pari. Whaingan minska o tina matamaita i le awhionga i ale ota. Whakona me ukupu. O leo mua mua. Sapolo na itu malo ma ua atoa i ai le miliona. O le poloketi e pe un tapisa i la tau. E le fia talito. Whakse ngai. E au ele minsta e a ia. Ma ngafa tau li maina le poloketi. E au on tamua i mea uma. Langa e whai ia ma whāteita inga. O le upu tau tino lena. E whai ia ma taimi pese. Ioi. A le lei lang taimi. E le lei fo i si ufonga o le au whai pese. Ai a nisi o i tū malo. O lo whapena o na tau muli muli atu. Leanga o ia o lo o tū i matangi olo. E ao i a te ia. O na ia whaia se whāteita inga le lei. Mo i tū malo uma. Ai meise lawa. O sui ma malu uma o le maota fono. Tai o le tātu. Leanga o i la tonu na o lo tō fia. Ia ma vea. Ma tai fono i lea fono whaavai, ma lea fono whaavai. Ia i tū malo e lima sfuta si o le tāia. Ātunu pele o sanoa. Malo fast. Se eser ke le vave o koume. E se le maanga i o le tau fituri o lele ua tau fituri ai. Ia le whatua tua i le tua sa mo utasi. Ua le fast, ai ua fasta. O le titilo na ta por kalame sa mo. Ua le fast na kau fukuri. A kai o lo i tonu. O le vaenga whai nei ma le ta whainga malo sa. So, ai ua mkua fasta mele i whainga malo. Ia. Whai makoma mai. Ia. Ele le ia na whai makoma. Pai se ipu mai. Ia. E toma ia. Leanga ua vea lo tau whaana nau e whaatino. Le au nanga ma le tau tuanga ia Samoa mo tangata. Ua le mano whai. Le fili ma le te apolo. E so iei. O mea e tutupu. I le soifuanga nei. Ia, olo iei le soifuanga whalau o e Samoa. Ai mai se fo i o papari i le tampo ua ai le pola. Samoa malau tāpua i whafonfonga o le asole nei na usi ai. Ia le fono. Ma malu le tātu nuu man maot fono le pān mene ia wafoi le lau liwina ma le folafolaina. Tūlanga i pe ona ua fofolai le lau lau afono. Le tala au tu o le tupe. Lua o lua sumal tolu i le lua o lua sumal wha. Tawale o nutapun talnoi nela soni. Sa iaila na fionga le tausala le minsta o tupe o le tātu nuu sa moai. Ia matola lau i tūlanga i pei ona. Tui na tuai i le fono malu al pan mene o le tātu. Se fulu faso. Ua tui na iai. Ia ua lava le ilo ilonga. Ale komiti o tupe o le tātu nuu samo. Ia nga fo i mailo le a pārwhaka. Ia. Ile avatu ma le au mai o fina ngalo. O suyus fono uma. Mai lei tu malo, ma lei tu malo i tu langa e latu te whana wai, tangi sai, ia i tu langa o mea hatina i nai. O lato i tu malo, ia ungi whai kionga wa o tu langa lawa e masini ai. Ile awa tu ma le au mai. Ai ua mai e a folaina. Le tala au tu, o le tupe i le aso le nei lua o lua sumal tolu i lua o lua sumal whasa mai.
ia ua lava fuafuanga alua mau le tawhainga malo. Ma rea tina ina o Samoa mo na tangata. Ai la son nafi Samoa, ai la so lua sumarefa. Kole. O ta te ili tilo atu o te ioe fa pena lau tāpuai. I lau sila mai moa ua se e aku lea ka mai va. Ar Samoa e ue. Se e mai lea ta mai va. Ua ta tala whangari. O nisi o ngā ruenga mfufua ngā ruan mamau al whatu tua i lea tua Samoa utasi. Ai mai se o lana fionga le minsta. Lea fionga ia olo. Fiti vai. Male mtanga ruenga. Tūlanga i pei ona iai. Ia li toe te talaina. O le malai wa lele le fio anga o whangari. Langa i eli tā ua. Ia. Whaftai le fio anga ua tasi li tō whā. Le moe ma le whaututanga tu whatasi ma le tāwhainga malo. Le anga e manu iai. E manu iai le fio anga i pei ona tā ua. Ma tūla iai. Ia le nei malai wa lele le tātu. Langa ia kele. Ia. Ua le ngata ua maitawina ua maea. Toe whataina. Whaalau te leina. Toe sosoina. A ua o lava. Ile maota e whapena o na whaatari ai mauru whale atuai pāsese ma sose mea. Oka. What a beauty. What a beautiful Samoa. Ua maitawina ai mai tutoa le tā polkalame Samoa. Le tā ua o tūlanga. E pei o na ngārulu e ai tai o le tātu u sau tō tutofi mo tātou filifilia. Le ise minsta e alu ta mala i lana tanga luenga ma tūlanga e pei o na tofi ai i lato e lana fionga i tamaita i pālimia. Oe i, oe o. Ia, sau oe i, alu oe o. E se le tāua. Ua ngālu lue mālu lo si uma i lato. Le anga o lo i ai le fia. Ua matua i ngālu lue i lato i tūlanga. E pei ona utou sila ma mai moa ai mese o le tau muri a papali i le tampa ua ai le pola. Le anga o lo iai le whaamaunianga le atua. O lo iai le musmusunga le anga. Ua fiu. Ia. Ua uma koe ngā whainga ke volo maleki apolo e valusi. Whela ua ele mea. O osia ele mea. Ia. Valusia ele mea. Ola inking lima. Ai o lea lava o lo aia Samoa. Le tūlai mai pēa o ati nai. Te tele le tātu. Ua toi whaatinoina ma whaalileia. E le whainga malo al whaatuatua i le atua Samoa utasi. Po mori ai le wha malo ma le whaafta. Ua le ngatala o toi te tala whangari i Samoa. Ai le vai asafo il nei i le asa muli il nei masina. Ah, sole? Eo, ngā pāka kua i whaleolo, ma taunu uai. Le malanga tu sao, ala wa lele o saina. Ka ungu i o ka whangua, man mala wa lele wha malo o sabo. La wa lele i whaleolo. O wa malua se lau pasa se o tangata saina. Ia manisi, o taitai o le tātu u sa whai malanga mai ai i le nei whai malanga tu sao mai malo saina Samoa. An tua whoi mtau pu nei Samoa e na mai au saini ai e tui la epa marwaenga ai mai sa le hero pipi le whengainga le nei. I le lua o tasi lima. Ina ia whapea o na malanga tu sao mai ai malanga mai le atu o saina mon tangata. Mai o mai ka whao ia Samoa. Mai o mai e tā whao mai ngi la kungiu. Se tilo. Ia, i le penina o le vasa Pasifika. Ai mo pari i tampo ua ai le polango Samoa e manu ta upune. O lo tilo tutoa ia. O te iau fo i lau tāpua i whafonfonga ma lau sila mai moa. O ele Samoa i tā porkalame.
So le, o le mela wei sa mo o mkua I koloa I senga. O le matua I toloa I senga. I al ta ele mo ta whanua. O lo upopole. O lo iai le polenga o papari I le tampa ua ai le pola. I tūlanga I pei umwa whātaunu inai. Le malanga mai o vatu sao mai senga sa mai. O puto tino. Lea o taunu. Le fau ai le fufuanga. E tai masina ma whaapalasi le vaa o saina. Ma le uka senga. I tutonu o sa. O le ase si le fia o se sa. Le anga ele o toi pō ma le sa moa I tūlanga. I le vā ua le ngata o le malo wha komisini a komenisi o saina le taimili nei mo taitai. Ai mai se fōi. O taitai o lea I tūlangi e pei ona iai le malo tele o meleke. Le atu Europa e o lava I tono New Zealand ma au se talia. Ai whauringa mai le mata upu. Ua le ngata e tau nuu. Le ua I whainga malanga. Arewa lele mai saina mo tangata sa moai. Tu wa vanoa iai I la tō e au noa ma le siaki le leina. O ato nei tangata. Malanga tu sao atu I fafo. Malanga tu longa mao I mea lo angai. Aisia. Aisia e a fisi ai I la tō. Ai whawhewhea le toi ina e luatu I le wheelchair, sa me se fwoi o le lo matua. Ma le whaana nau o le ina, ma le lo matua sa mua e malangatu tono o Aotearoa nei, au se talia po whea lava. Ai me se oe ma. Ai le mwhai lava o le tā mauta, tā motu ma le taula sa mua I tūlanga, o le pui puinga. O le tātu, e whai se o whangu ngoa le mta upu. Mai le te tau, ona tū mamaina. I tū whanau ma le tū alanga papari I le tampo ua ai le polango. Leanga ua kolo ai saina le tātu, usama. Ioi, o leo puto tino. O leo whape mai e valu aso, e no nofo ai I lato. E ini mea o le atu. Tasi le nei mata upu sao tātou ta pisai. Ua le ngata le pai inga sfuma le ono, le whainga malo atu I la epa male he ropi pisa mua. No tātou ta pisa ua le ngata o tu sfolau. Whaantu watu I tangata sainga. Le ano noa I o sainga o la ua kumu ailo tātou. Kaua. Noi se ale fifia I sainga. Ua whai ele whaatau vanga N tūlanga I pi ona iei le tau o le soifuanga. Ia la tau whale o loa I tutonu o sabu. Lea kaua. A o tu ato le na whaatau aina sabu. Langa o kele. Ioe. O le ngata o whanua o karisi e saika. O ni whale mani mo tau nisi. O la pa ia mani mamalu o le tātu. Ua whaatau ina e saika. Whaatino ai business. E ao o na tilo tutoa. E ao na tātou mai tautu ina pēa. Le moe mitina. A le sa tula I mai ma bea mata I tai ma pale mia o Samoa. I le lua sfutolu tausanga. King Fe'e lea. Le tupu leo Fe'e ua autu I ai le launga pari I le tampo ua ai le polango le tau li ngonua. Langa rupu tau tino Samoa I tu muso plotum to ina. Ma aka akala. King Fe'e ina ua tau nuu le whainga malanga le me. Mai tu muso to ina. Pari. Awar fo il tu fono mal tu alanga. Ia ta tā longo. Ia ili le fofoa ma ia ili le pū. Ia o le leo.
I le whainga maloa Samoa o tu la i le tae au nei. Le whātua tua i le atua Samoa o tasi. Ia. Tātou te le whisilingia le ano noai. O whesosoani a saina o tu inatu i a Samoa ma le vasa Pasifika. Ai i tau muli pēa papari i tampa ua ai le polango Samoa. A so le vale a saika. O leo puto tino na. A le kupu i kongo au te aroa. Lai kupu i Australia. Lele wa kupu isi atu motu o le vasa Pasifika. E le vale a saika. Ai au ona fua se tapu. E au lava ona fua se tapu. Sika mai Samoa. Sika mai Samoa. Tātou te le te ena. Le ana le iatu o atunu te tele nei. I lo latou tu ina atu o le tamau ainga e fesoso ani ai i a Samoa. Le anga o latou nena. Ai ua manino i le tilo ma le vava ai al tapo kalame Samoa. E mafua o le tu atu. Ona iai le mana onga. Pei o New Zealand, pei o Australia, Amerika, Japani, oi. A le o tau silfia mo tātou yoa. Ai o le sawa sainga le o sawa. So le sungai. Oi. E makau kia le mea sore. E matau tia le mea. Ai o le tūmu musul nā pulutu. Na ata le tupu o Fe'e. Ua tau nuu se tasi o mea na ia sainia ma i oe iai. Upu tau tino le nasa. Ai le tae olo nei i le malai tia whau. Le malai o le whau tu ngā tangi. O le tātu nuu Samoa i tūlanga ina ua wha mai e ina. Le whono usu a taitai o le tātu nuu ina ua mai a whafola le talo tupe. Wha ma ape mo lesi vai aso i le lua vai aso. Na wha tino ina ai. E le fio anga o whalatai. Ma le tu malo o whalatai ma samtau. Le o i lana fionga. I le au ma malu o le tā malo tuto tasi o Samoa, male masio. I lo tā malo. Ma ona taitai. Ma taitai whale kalesia. I tia whau Samoa. E sel tāua. Ua le ngata ua o. Le tū mar whaalo alo. Sei molita i atuai, matali atuai, lana fionga i le taua ana. I le tā whainga malo ono o le toe filifilia oia. A bea maa o le malo tuto tasi o Samoa. I lesi 5 tausanga o lana pai ainga. Beautiful. Ua le ngata i lana fionga le tamaitai pālemia, le ainga kāpeneta, le fionga le King Fe'e talai, o sui mamalu umo le maota fono o Samoa. O taitai o ekalesia, ai mai se lava, le taitai fono o whaulunga, o le ekalesia so whatasi o tātu. Ma le fo i tu vai i whapsino. Ai al tapu ainga i tama ainga. I le sunga i le mali toa, ai mai se foi o le afionga i le tui atua. No, iei whalonga. Langa o le mea te tau ona wha. Ai Talofa e Samoa. Talofa i le tapua inga. A King Fe'e mo na tilo mai. I si ona pubo mo o i petesa. Talofa.
Whamai no i aili tu musu o lupo, au e ke pole. O le kama ka ua e kukoko, au alpa ia i le ainga wanga. E sao. Ai le alimentu. E sili le ustai. Na ilo le nga o le mamu e poha. O le ale winga o le whamtalanga, pari i tampo ua ai le polanga o Samoa. Na makua i se i lava e lana fionga le tamaita i pāle mia le palaka. Tūl tā ofi, ma longo atu ia i lato. Aua ne iai se manatuane i lau tō whāla inga. I se whaalo alo tō te manatu e tui nātu i atu i la epa, sa i lele marilenga o. Ai maise o la le pule rimoni. Leanga o tapu o le ele. O tapu o le whaasalanga. O au lape ia. O le whaatea e seina mo le lua tausanga. Hawale mana. Sa le maota. Sa le lau ele. Sa le pisa. Sa le tu alanga. Aua le kau whaifai. Ai le tua. Iau wangi le kai au lingua. Wa nei se tilo atu a King Fe'e le mea o tupu. Kango le ulu. Ai me i le upo. Kilo wapea. Koe kango le ulu. Usul pese. Wa e nei mea o lo iai. Talofa. Matau maasiasi. Elei titi la fonga. Elei titi fo i whaupunga. Elei titi la ngona. O opu a tau talai wale ngata ia sa ilele mali le ngoi, le ale pule rimoni, a o i lato uma. O i lato uma o lo tau muni mulpea i a papastui man baenga. E tau fai ai. Upu e la lafo. Talofa le au whapae o le atu. Talofa le fionga le sau whapito. Talofa le tau salpahali mia o le tātu u Samoa. E tali eisa. E ngungu lava sakania. Langa o lo iai le tō wha. O le tō wha le tupu. O lo iai le tō wha mamao. Le tō wha o. Leanga o lo atoa iai le tō wha lofa. A wā le tapua inga Samoa. O lau puto tino. Le tapua inga Samoa o le ngata. I a inga malatu tamani. A o tama fo i mo latu wai. Le usonga tumua mapula i tu au malatau o ainga le tai. Le va o fonti. Ai ao ta uso sa i atuile mo. Le Samoa lo mau i fale mawhanua. Ai ale tapua inga i fafa mai. I tupu mai e o Samoa. E fafale polunga fale tua matausi. So se Samoa. I so se mata mau. O le laulangi o lo sa ili malo. Ua manino le tapua inga. E lei titi e mau hai. Upu mawhamatalanga. E la lafo e whai ai e tu mau lalo i nai. Tau mawhai ai au ala. E wha se sei nai. E tapua inga Samoa. Hei. Ua ilo pea. Ua ilo pea. Tu alanga le ato i rai. Tu. Wal tai au lingo luan nei Samoa. Le mau alunga o whaalolonga. Le fionga lea ma malu o le ta malo le masiofo. Maona ainga. A wale ta whainga malo.
No o lava, le afionga i te tai o le i tuangai. I tutono le mota fono o Samoa, ma le i tuo le mota. Na faso polia. Talo fai tu la epa sa i lele mani le ngoi. Talo fai le pule rimoni ai afi. O le upu tauti. Ana sea noa. E te lua usta ia. Tapu ma au lape. O le whaasalaka. E o lava. Le whaaloalo ma whaalao iloa. O lua suafa o whaafonga Samoa. Ai wata e uli ngurua. Talo fai a King Fe'e. O na o nofo ma whaalongolango. O le ngata i siona pou mo o. Ai olona pou folo. E tau wia e le atua le tangata whamau. E tu maua la loina e le atua le tangata whasausili. Le whaasili au pule. O le upu tau tino. O le ngata i atu ila epa le alpule rimoni. Ai o nisi foi. Wo iai le matau tia. O le sala lea sa. O na sue o le pola, tilo i tutonu le mota. O na mo o le loto ma folo faua. I le matau tia o whaalolo. Talo fai i a King Fe'e. E uina ata o ia. Wa ia va aia mea sa ia seini e lona lima. Na whaana na wailu no loto i lua o sfuma le lima Samoa. Lea ngā lengo o kapisa le wa au senga makang senga. Lea la amata. Na mātala i ai whai tutoa. Skamai Samoa. Ai ila mata upule nei le vao tātou masaina Samoa. Le tawhinga malona e filfilia mo tātou lofi whamanuia le atua o sa pota i lau fionga. Il tau salpale mia o le tātunu ai maise le ainga kāpeneta malou au ba. Whamole mole. E whamanat pēa e pali ili tampo ua ai le polango ma le porka. Whamole mole. Tau fiofi mai. Ia mai. Langa kasi ngei mka upu. Sa tufo no iai matu alang iai. Ia le sa vali al fatuatua i le atua sa motas. Awa ni ngalo. Ia. Awa lava ni ngalo leanga e whaifo i o e whalele. Ai o le tāpua inga mare au maita. Pauane. O le mana ongo pari i tampo ua ai le polang. Tau ka fiofi mai ka kousenga. Tau ta fiofi mai. Ioi. O le makua i ke leo le kamau a inga o Samoa wasa aku. Dele wasa aku e kulis. Ai o le iwa sfun pasenga o kulis. Lenga malanga aku ina o tatala mai le COVID se i o mai te au ringonua nei Samoa. O oe mau. E tulisi Samoa. No. Se lau fitus fulu i vafe. Mona tupu. Le pa ia o Samoa. Oh, yeah. Sorry. Fitus fulu le fitu wafe. Se lau valus fuma le lima. Na fonga ina e lana fionga. Ele minstao tupe. Mai au kuso lua afe lua suma le lua se i o mai. Ia. I le whai unga o le tausanga se i mga atu nei ma le amatanga o le tausanga le nei Samoa. Ma le kelo nei kanka. Ai ngu mila kase i aku uri Samoa. Le pa ia ma le mamalu o Samoa. Ala tuntumu Samoa.
Kumu sana. Wale ngata o le fontanga. Fon mamalu mal fontele. Ale kalisia faptuanga kelsiana o Samoa, ale kalisia kakuri. Manisi o vahenga mfuufua. O lo umkwa i kumu ai Samoa. Yo tātou lava tangata. Yo. Kako ke malam lama umali kurisi pai. Mar kurisi makapui. Pui tipe matapai. Ya mal pai pe pai. Yo. E aluatu se tāla e si mea ititi. E paketi le lei se lauta la ile vaiaso e faa. Aluina. E faa tawai lea malea. Ai o ku lisi enga. Le Samoa. Yo, what a beautiful Samoa. E paia manu malu o Samoa. So ne, e reise se alu maserima fe. E kala ngoa le kai se fuluanga ilua. E fatino ai ni fafotupu. Yo, fafotu o vau. Ini suafa ni mamalu o ai. Le uko sirfia maulo. O ngaha luenga faa. Le kalesia. I lea i tu. Ma lea i tu o le tovine le tu. O mea fai tutonu o nuu mafioaka. Ai o le loto i fale o le tangata malana i fai i lona ai. Ne makau kia ngā kuri Samoa. Ai a whai o le a kumu sainga i Samoa. So re, e. A whai ne o le a kumu Samoa i sainga. E fia se kaku kāla e mauai. O le fisiringa pari i kampua e le pola. E fia se kaku kāla, e fia se si vaenga o le atina ino le atu e mauai. O le kaukino. O tangata fai pisinisi i lato. O tangata eli oa i lato. O tangata nei sa o lato whaongaina le manumalupa ia le atua e whatawai. Oa o le o langa lene. Le wa makang susolo so. Anga iso. Fua se tapu. E tu muswai ma valvarusia. A o le fau i lau fionga le tamaitei palimia. Le au wa o le fatutua i le atua sa ma utasi male ta whaingama. Langa sangi lua afes fuma lima i le taimi o tu la epa. Meangi? No. Sangi e meangi? Ia lava le tofa. Se ia ili sisila ma le tangai mau wha mole mole. Langa a whai e kai masinga ma palasi aku mea. Ia. A le whangongoanga o le wakua kau whekuri lo i whafo. Ma ngai lo i ka wale mo lo i whea. So le. Ia. Se i siakia. Se i siakia e le ato. Ia tutusa le whainga o sainga. Ia tutusa le whainga o le tangata pa e po le palangi po o whialawa. Male toi ina male lo matua Samoa. Aia oe ma pari i tampo ua ai le pola. Kako kumua i kusa i kako meo. Ona ta wat wai lea. I le atu lau lau. So le, e le fio la vale se sim fia kofo ses. I le malo Samoa. Ai whamea lau tuo le lau nga pari i tampo ua ai le polango le te au li unua le nei Samoa. Talofa. Talofa i a King Fe'e. O matalava. O maasiasi i mal faalumaina le te au li unua le nei. E pei ona tuu musu mai ai. Le tāpua ina i polotu. Ia o mal whaasausili ia ma le whaamāgonu. Ia. Le whaasili au pule ma le fia pule tutu. Ia o mea la ia e o ia. Ia, mea ni o ia i Talofa.
tango laia i lo ulu. King Fe'e, tango laia i lo ulu. Tango iai, po a, nā mea ua tumu ai. Ole tāpot kalamele nasa moaila ua atunu pele. Manatu ai papali ia ua lava le whai unga fōi. Ia o tūlanga pi ona iai tā fōlaunga. I le nei masina no ni ma o loutou soifua ma uola u fōai mai le tua o sa pota. Kali tonu le uauna whata ua ea ua wha malieina. Le tāpua i whafonfonga ma lau sila mai moa. I le au nanga ma le tautuanga. I le upu ma le ngana. Whamanuia le atua. Ia te oe sa moa mata mai lava i maunga se i o i maungaiti. Tai o le tātnu, tai o e kalesia. Ma sos mea. Tāpua inga i o tāuso i sae, tutuila mamnua. Whamanuia le atua o sa pota. Whafo mai so se i tua le kalope o lele. Walalta i ai papa au ai maavea ma ainga o so se sa moa i nei matua asin sina. Le lau tele o sa moa. I ele manuia o le atua. Elo au ai ngai, whaafitai tele. I la autou lango sua. Autou au, o le subscribe i tā portalaki. Ua, ma losi ai le fatu manaloto. E tu whonoa ma tu alanga. Whaafitai tele. Mai te nei, ola la autou au ona nei au pari i fio i wa. Tau la mo le lua le tampo ua ai le polango. Ka whila le skofi. Soifu. Mana lang tapua inga, mana le fonga. Ono Yesu ba mene. Ono Yesu.